Урыстәыла аҵарадырра академиа аԥшьгарала имҩаԥган актәи аҭҵаарадырратә ассамблеиа. Уаҟа ишьҭыхын ҳаамҭазы аҵарадырра асистема аметодика иамоу апроблемақәа, урҭ рыӡбара амҩақәа, насгьы ашкол аамҭа иалагӡаны аҵаҩы иоуа адыррақәа аԥсҭазаараҿы рхархәашьаҟны иԥыло аԥынгылақәа дырхысырц азы арҵаҩы иҟаиҵаша ацхыраара азнеишьа азҵаара шьҭыхын. Ахәыҷы ихаҭара анышьақәгыло абри ашкол аамҭазоуп. Убри иоуа адыррақәа, иоуа дыҿиаратәы ашкол аамҭазы иҟаҵатәуи, ақәҿиарала ԥхьаҟа дцарц азыҳәан иҟаҵатәуи, мамзар аҵаратә процесс аҟны имоу аԥынгылақәа убри шԥаԥыхтәуи, убарҭ азҵаарақәа зегьы убра ирылацәажәон. Ҳпроблемақәагьы, дара рпроблемақәа шеиҿыбаауа, шеиԥшу иахьатәи аамҭазы, убригьы ҳрылацәажәеит, избан акәзар, ҳара нас Совет тәыла иалахәу аҳәынҭқарра акәын, убри азыҳәан, ҳәарада, дара ирымоу апроблемақәа иахьа ҳаргьы иҳамоуп. Апроблема ахаҭа мацара акәымкәа, иара абри аӡбашьа амҩақәа убарҭгьы рылацәажәон. Насгьы абри аӡбашьа амҩақәа ианрылацәажәоз, абри аҭҵаарақәа, шьаҭас аҭҵаарақәа рыҭҵааратә усура шьаҭас иҟарҵон. Аҭҵаара анумоу, абри асԥхьагәаҭарақәагьы рыҟаҵара еиҳа имариоуп, еиҳагьы иашаны егьыҟоуҵоит. Ҳаамҭазтәи апедагогика аҟны ахархәара зҭатәу аметодика аилкааразы аҭҵааратә ус аҭыԥ хада ааннакылоит. Аҵаҩы еиуеиԥшым амаҭәарқәа рахь аинтерес изцәыргаразы иазхьаԥшра, ахәшьаратә система аиҭарҿыцра уҳәа ассамблеиаҿы ицәыргаз атемақәа инарықәыршәаны ҳтәылаҿы шьаҭанкыла иҭҵаатәу ахырхарҭақәа аус рыдулара нап адыркуеит. Дара аҵарауаа рыҭҵаарақәа апедагогика аганахьала, абри ган рацәала иахьатәи ашкол аҿы ҳаамҭа иақәнаго ахәыҷы адыррақәа иоурц азыҳәан иарбан факторқәоу убри иацхраауа, иарбан знеишьақәоу, иарбан мҩақәоу, абарҭ зегьы-зегьы ган рацәала хкы-хкыла ирылацәажәон, даара, ишԥашәасҳәари, инҭкааны. Ҳара ҳаинститути аусуреи, академиа аусуреи даараӡа иқәҿырҭуа азҵаарақәа рацәоуп. Еиҳараӡакгьы абри, ишԥашәасҳәари, арҵага шәҟәқәа рҵакы, аҵара асистема аԥхьа иқәгылоу ахықәкы, ҳара анаҩсан абри арҵагатә литературеи реиқәшәара, реиқәҿыҭра, иарбан қәкқәоу иҟоу иахьатәи аамҭа азыҳәан, избан абарҭ ҳхәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа, аԥхьаӡа актәи акласс аҿы инеиуа игәырӷьаҵәа ашкол ахь анеира иазыԥшу, изҭаху, нас избан изылақәхои абарҭ рмотивациақәа, избан зны-зынла аамҭак азы, еиҳараӡакгьы абри абжьаратә школ аҿы, абри алагарҭатә школ аҟынтәи абжьаратә школ ахь ианиасуа, убысҟан иаҳа измаҷхои ринтерес, абарҭ инаркны, абарҭ зегьы-зегь иҭҵаатәу зҵаарақәоуп иара. Инарҵаулан афакторқәа зегь ҭҵааны, убырҭ зегьы-зегьы ажәахәқәа, рпрезентациақәа ҳазыӡырҩит. Абраҵәҟьа аԥхьа игылоуп иара ахәшьара аҭара, ҳара ҳахәшьарақәа иахьынӡаадырԥшуа ахәшьарақәа, иахьатәи ҳҭҵааратә системаҿ иҟоу аҭагылазаашьақәа, иахьынӡаииашоу, иахьынӡаобиективу, убри аганахьала иарбан мҩақәоу иалхтәу аҽазыҟаҵарақәа. Даараӡа ирацәоуп аҭҵаара аганахьала иҳауз аидеиақәа. Иҭҵаатәу азҵаарақәа даара ирацәоуп. Аҳәынҭқарра ду, аҳәынҭқарра маҷ ҳәа иаҟаӡам, аҵара асистемаҿы иқәгылоу апроблемақәа зегьы зехьынџьара универсалтәу проблемақәоуп, аамҭа иақәшәо ашкол аҿы, аамҭа иақәшәо ашкол аибыҭара, аамҭа иақәшәо ахәыҷы иааӡара азыҳәан иарбан ҭагылазаашьақәа иаԥҵатәу, абри азҵаара хада акәын изызкыз аусура. Апедагогикатә наука иааннакыло аҭыԥ аҽазныкгьы ҳара ҳзыҳәан абри ишактуалу, убри аҽазныкгьы иаҳбеит, иаҳдырит, убри сара даара сеигәырӷьоит, убри аганахьала даараӡа инарҵауланы аусура аҭахуп. Ԥшьымш ирҭагӡаны имҩаԥгаз аилатәарақәа, аиԥыларақәа, ақәгыларақәа рыдагьы Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи Урыстәыла аҭҵаарадырра академиеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны иазгәаҭан аусуратә план. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.